Kapten. PT Kanoman Putra Usaha Mandiri Elektrik. Gas. Persaka Trans 21. Pratama Trans. Sumber Putra Kembar. Gagak Krimang bintang 5 dengan nomor bodi G01 dari PT Gagak Krimang Putra. Itu Mobilindo Raja Utama. Sapana. Apa telolet? Arjuna Samba. Alfaris. Itu mobil apa lagi, Bapak? Ini Dekatran Batu Jogja ya. Terus kiri terus. PT Gustian Putra Raja. Gustian Putra Raja. CR. Ini plat AB ya, Yogyakarta. Autoklas. CMD 02 dari PT Autoklas Jaya Gemilang, karoseri Adi Putro. Dan satunya ini ada Dago Holiday. DOC 011. Jamesco
Bus Budiman kembali masuk. Selamat datang di kawasan Pantai Pangandaran. Ini ada 2 bus. Ini rombongan bus 1 dengan nomor bodi 363. Dan ini bus nomor 2. Ini 3E203 bus. DMH Trans Extra High Tech V036. YNK. Mega Trans Holiday. Andalas Pariwisata AP001.